Достар, һез шиғриәтләргә яратағыҙмы? Ә мин яратмайым. Шулай булһа ла, беҙҙең сюжетыбыҙ шиғриәтләргә яратыусылар тураһында булыр. Сибай ҡалаһында 5-нсе тапҡыр «Йөрәктән йөрәккә» тигән шиғыр һөйләүселәр конкурсы үтте. Уны китапхана системаһы ойошторҙо. Бөтәһе 74 ҡатнашыусы булды. Шуларҙың араһында үҫмерҙәр ҙә бар ине. Был конкурсҡа мин «Уҡытыусыма» тигән шиғырҙы һөйләнем. Был шиғырҙы мин үҙемдең уҡытыусыма бағышланым. Бөгөнгө конкурс миңә бик ныҡ оҡшаны. Мин бөгөн ҡыйыулыҡ номинацияһына лайыҡ булдым. Был конкурста мин яратып ҡатнашыр инем. Тағын да үткәрелһә, әлбиттә ҡатнашам. Конкурсҡа ҡатнашыусылар видеояҙма ебәргән ине. Агала концертта иң шәптәре үҙенең шиғырҙарын сәхнәнән һөйләп күрһәтте. Изге батабыҙ, күптән әйткән Бабич, тупрак, ватан. Гран-прины Абиалил районынан Айгүл апай Мөхәммәтшина алды. Бөгөнгө балаларға нимә теләйегеҙ? Күберәк уҡыһындар, әҙәбиәтте яратһындар, китапханаға йөрөһөндар, телефондарҙа ултырмаһындар тигән теләктә ҡалам. Сараны бик шәп музыкаль номерҙар биҙәне. Бигерәк тә Толпар ансамбленең бейеүен халыҡ яратып ҡараны. Шулай шәп конкурсты ҡарап, минем дә шиғыр ятлағым килеп киттесе. Тау-Тау хәбәр өсөн Әйзелә Әминева, Денис Ибадатов.